RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 3, a neu 13 pan 19. Mual tungah Jesu kahto a, ama deih mite a sap khit ciangin ama kiangah amaute a pai uh hi. Tua ciangin amah in nungzuipite ci-a min a vawh 12te teelkhia a, amah tawh a omkhawm ding, lungdamna thu a tangko ding le dawite a hawlkhia dingin thuneihna za a pia hi. Tua ahih manin 12te in Simon Peter min a piak, Zebedee tapa James le a sanggampa John, vanging tapate cihna ahi Boanerges ci-a min a piak, Andrew, Philip, Bartholomew, Matthew, Thomas, Alphaeus tapa James, Thaddaeus, Kanaan mi Simon le amah a lehhekpa Judas Iskariot-te ahi uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. A zahtakhuai thuzui u le nau kuamah peuh, Marku a lian 3, a neu 13 pan 19, Marku a lian 3, a neu 13 pan 19 sunga Pasian thu, Pasian kammalte lungngai khawm ni. Marku a lian 3, a neu 13 pan 19 sungah bang Pasian kammalte sim i hiam cih leh, Topa Jesu in ah aman a sapnopte sam in ah 12 nungzuipi teelkhia hi cih thu sim hi hang. Tua ciang Topa Jesu in ah hih nungzuipi 12 a teelna thu hih Marku Lai Siangtho a lian 3, a neu 13 pan 19na sungah sim hi hang. Topa Jesu in a teel, a sapkhiat, a teelkhiat nungzuipi 12te themkhat en pak in hi lehang pen a tumin bang kimu hiam cih leh, amau zong minamkim, minamkim cih ciang ah ukna tawmtek nei in ah amau i pianzia tek a nei khat na hi uh hi. Simon a cih pen Peter ci-in ah a min a khelpa pen a citak mahmah, a muanhuai mahmah khat hi. Simon dang khat mah om leuleu in ah, tua Simon dang khat leuleu pen gamkhualpa ci-in ah minam vai in ah a lawp mahmah khat hi leuleu hi. Tua khit ciang a dang i theih pak ni in ah, Thomas ci lehang a khut tawh lawn kha kei, a mit tawh muh kei leh a um lo, a hi tingteng khat hi leuleu zel hi. Tua lo a dang Matthew ci lehang siahdong, sumdong, sipuai tama ci lehang khial lo ding hi. Tua lo a dang James and John, James and John le James unau bang hi leh pen vanging tapate ci zel hi. Vanging bang a bung le bang a sem pawl hi kha ding hi. Tua lo a dangdang Judas Iscariot te khawng zong kihel ci ni. Cinopna bang gen nop ka hiam cih leh, Topa Jesu in a sapkhiat a teeltawm hih nungzuipi 12te pen amau le amau khat zong kibang lo in ah, a tuamtek, amau i pianzia tek tawh a hi ngeingai khat ahi uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu tawh a kithuah khit uh ciang ah pen damdam damdam hong kisian sung, kisian sung in ah, sianthona lamah hi ta leh, lungsim kipuahphatna lam hi ta leh, hong picing semsem, a tawpna Topa Jesu mahmah in ah muang lel ahih manin ah lungdamna thu tangko ding dawi hawlkhia in ah sawl kik hi. Tua ciang ah tuni in ah bulphuh ding genpi ding ka deih bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah hih a sap nungzuipite pen a picing vive cih bang hi tuan lo in ah, ahi zongin ah ahi bangbang in amah tawh kithuah khit ciang ah damdam damdam in ah ama i tanu tapa picing suah thei in ah pen puahpha toto, puahpha toto hi. Amau bek hi lo, ei zong, ei mahmah zong pen sapna ngah vive hi hang. Hih gupkhiatna tangthu sungah Pasian in a Tapa Jesu tawh kipawlkhawm leitung gupkhiatna maban sungah pen ei zong pen kihel dingin ah ei mun ei dinmun ciatciat a sem dingin ah pen sapna ngah vive i hi. Tua munah a kisam masa pen bang hiam cih leh amah tawh kinai taka om ding, amah ei tawh kinai taka om ding. Tua pen a kisam masa pen ahi. Tua hi peuh leh pen hih ei mimal khat ciat mahmah zong pen Topa Jesu tawh kinai semsem hi leng pen i lungsim puak zia, i muhbawl kampau zia, i sep bawl zia pen hong kikhel ding hi. Bangci kibang kinai ding hiam cih leh nisim i thungetna, i lasakna, i i kikhinnate, i Lai Siangtho kammalte ngaihna, Pasian thute ngaihna, tuate tungtawn in ah pen ei pen Topa Jesu hi ta Pasian tawh a kinai semsem, kinai semsem, amah tawh i tawh kinai semsem in ah, hih bangin ah kimuhkhopna hong tam semsem ciangin ah pen i pianzia mahmah, i suahpih i pianzia mahmah zong a khel mahmah hi phial zong pen damdam dam in ah hong namtui semsem, hong kikhel to semsem hi. Tua ciangin ah hih ei sapna ah, ei dinmun ciat in ah hih gupkhiatna sungah kihel ding a mapang hawm ei teng khempeuh in ah damdam damdam in ah ama lim le mel sunto sunto in ah a tawpna gah in bang hiam cih leh itna gah ahi hi. Pasian tawh kimu a kithuah a omkhopna tawh damdam in ah siangthonate hong om to a, lungsim siangtho. Tua khit ciangin ah lungsim bek hi lo, i muh pha kampau mahmah hong siangtho semsem. Tua khit ciangin ah a gahpi ahi itna picing. Tua itna pen kam bek tawh hi zong hi lo, sepkhiatna mahmah tawh itna lahna ahi hi. Tua ciangin ah hih nungzuipi 12te Topa a teel mah bangin eite khempeuh zong pen sapna teelna a ngah ding i hi. Tua amah hong sapna pen bang ngimna neih ahi hiam cih a tawpna itna gah neih ding ahi hi. Tua itna gah pen Pasian in kipumpiakte hi leh amah mun ciat zong gah thei hi. Innkuan nuntakna teelte zong amah innkuan sung zong pen gah thei hi. A thupi penpen itna picing gah i neih ding tua sapna lianpi pen ahi hi. Hih nungzuipi 12te zong en leng a tawpna amau pen lungdamna thu a tangko ciang Pasian hong itna mah tangko ahi hi. Pasian hong kinna mah tangko hi. Tua Pasian hong itna pen nuntakna mah tawh lakkhia uh hi. Tua khit ciang lamdang dah, lamdang bawl cih ciang zong pen itna a lakkhia mah hi. Tuhun ciang zong pen mi tampi takte mi phattuam nadingin ah ama neih sunsun tawh thupha bawlna khempeuh en leng zong pen itna vive ahi hi. Tuhun ciang ah nungzuipite 12 hunte hun la dan ahi loh hangin ah tuhun ciang zong pen hih itna gah pen kisam mahmah hi. En pak le hang i kim i pam ah pawlkhatte an nek tut haksam ding, pawlkhatte inn le lo haksam ding, pawlkhatte lungleng khuangai lungkia om ding. Tuate pen ei hih zawh zahzah tawh vamlua kihopih maw, ahih kei leh amau i kisap an nek tut dan khat peuh gelsak maw, ahih leh khat peuhpeuh ah eima ciatciat pangah i hihna pen itna gah ahi. Tua itna gah pen picing semsem ding, a gah pha semsem ding na pen i kepcing theih ding pen tuni in ah hong hanthawn nuam ing. A telsiam ding biakpa Pasian mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Ni le kha le aksite, singkung lopa pak namcin, a namnam in om mah le, a hoihna uh tawh vantung le leitung etlawmsa. Pa, Tapa le Kha Siangtho, Totung hi mah le Pasian kha, a namnam in i khen thang hang, hong itna tawh amah sung hong kigawmsa. Khut keng le in mapang khawm un ta. Tu-in Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Mun tuamtuam a om Zomi, Zo kampau, Zolai a zang u le naute, tu tungin ah Zolai zunna cih thu kong kuppih nuam hi. Hih pen a khawkpi in ah ci leng, culture knowledge cah lah kiguang thei in ah, ecumenism sungah zong kihel thei lel hi. Ei Zomite sungah i minam, i kampau, i lai a it zaw deuh i om a, lai kihawm tuamtuamte sungah zong i puah tek hi. Ahi zongin ah i puah dan kibang kim lo hi. A kisam pen ah Zolai grammar i neih loh man hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Kawlte in ah a lai paipi banah tada nei a, Mikangte in ah grammar na nei uh hi. Tua grammar-te, tadate, Kawllai, Manglai, major a ngahte nangawn in ah, degree sangpi a ngah dong nangawn in ah sinto uh hi. Ei mite pen i hamsat laina ah grammar bawl ni ci leng kua tengin bawl ding a, a tua a bawl dingte kua in seh ding hiam? A kiseh mite Zomi khempeuh in muang ding maw? Amau bawl grammar-te zong kisang kim zo ding hiam cih lungmanhuai masa hi. Ei mite dan a tamzaw pen kipawl thei lo, kimuang lo, kikum nuam lo, pawino khat ah committee kiphuan in ah, vaipuak tavuan kihawm le a tua a tavuan kiapte in ah mi dong nuam nawn lo pah, ama thu bek in ah dianggawp pah cih khawng i hi thei mahmah hi. Kei ciangciang in bel minam khat i vaipipi a puah zo ding bel hi keng. Ahi zongin ah ka vei manin ah a puah dan ding kei muh ban ciang hong kuppih nuam hi bek ing. Tua bang a i kikup nadingin ah dawl li tawh en phot ni. Khenkhatna, dawl khatna ah ganhing le naminte lawhna, khen nihna ah hunte lawhna, khen thumna ah kammal, khen lina ah lai tawh kisai in ah en phot ni. Khen khatna, ganhing min naminte lawhna. Zomite veve i lawm Sihzangte le a dangte i ganhing min lawhna kibang kim lo hi, a kibang lo om hi. Sihzangte in ah bawng pen khui ci a, sakol pen siphu ci hi. A hang a kigen ciangin ah Sihzangte khat Kawlpa in ah bawng le ui khat a omkhawm mu hi. A nei Kawlpa kiangah bang hiam ci a bawng a dot pen Kawlpa in ah ui a dongsa in ah khui a cih pan Sihzangpa in ah bawng a cihna sa in ah tua pan in ah bawng pen khui ci suak hi kici hi. Sihzangte khat mah Kawlpa in ah Kawlte khat i tuanna a zat sakol khat mu hi ci. Kawlpa kiangah bang hiam ci a a sakol a dot pen a kawlpa in ah a sakol kizatna a dongsa in ah siphuh tuan nading a cih pan sakol pen siphuh suak hi kici hi. Tua mah bangin ah nate zong ei gam mite i i bawl masak nate lo buang i muh cil i zak cil bang a i zat om hi. Tuai at cih pen Kawlpau i zuih hi. A phim bek pen Kawlten at ci a, en phim ci napi hangin ah a tuai at ciangin ah tuai at mah i ci hi. Pawlkhat in bel phimkawi ci sam hi. Sabuai cih khawng Kawlpau i zuih hi. Mangkangte hong uk hun in ah a uk sung khuate ah a vak ding ciangin ah a kamphenpa in ah sabuai bawl dingin ah a painang khuate zasak khol hi. Khua khat a hausapa in ah tel thei lo in ah sabuai na cih vompi maw ci hi ci. Kamphenpa in ah hi lo ve, sabuai cih pen sing tawh kibawl lai-atna an nekna khawnga kizang thei a ci hangin ah vompi maw mah ci teitei lai hi kici hi. Tembaw cih khawng, set i cih khawng zong pen ei Zopau hi masa lo hi. Tem pen lawm Sihzangte in ah nam ci hi. Lakam in ah ei pau le Sihzang pau gawm khawm in ah namtem kici hi. Ahi zongin ah tem a sau a a kibawlte namsau i ci tek a kuamah in ah lamdang sa lo lel hi hang. Tun khen nihna hunte lawhna en pha ni. Pu le pate in ah hun sawt zah a ciaptehna a dawldawl om hi. Hun tomno sung pen mitphiat kal khat na ci a, a zomte tuibuk muam tam khat, a zom ah an min khop khat, a zom ciang sun thapai ahih kei leh zan thapai cih bangin ah na sim uh hi. Ni khat hun sung hun khenna pen khatna akkhuan cil, ahih kei leh ak masa khuan hun, nihna ak nih vei khuan, thumna ak thum vei khuan, lina zingsawlsaw hun, ngana phalvak tung, gukna khuavak siang, sagihna nisuah tung, giatna nivaisan, kuana sun kim, 10na sun le kai kawm, 11na ni kai, 12na sialhawl hun, 13na vaicia hun, 14na nitum kuan, 15na nitum ahih kei leh ni mual a kia, 16na khuamial kuan, 17na agil kah hun, 18na sanggam melmak hun, 19na lup hun, 20na zan kim cih bangin ah na lo hi. Nai a kineih ciangin ah nai, minute, second mah in ah hunte kilo hi. Nai pen Kawlte i nazi cih pan hi a, minute, second-te paunam khempeuh i zat hi. Ei pau hi kei ci leng haivai zaw kik ding hi. Nipi kal min lawhnate pen Monday, Thangsani, Tuesday, Langmaicin ni, Wednesday, Ningtho kah ni, Thursday, Zumsakeih ni, Friday, Leipak pawi ni, Saturday, Sakawn siam ni, Sunday, Lai ni ci-in ah na vawh uh hi. Tun ciangin ah hihte kizang nawn lo hi. Hun khat cianga kipanin ah tu hun dong Monday ni pen nipi khuak ni kici hi. Pawlkhat in ah sangkah ni khat ni ci hi. Tuesday ni pen ni nih ni, Wednesday ni pen ni thum ni, ahih kei leh ni lai ni, Thursday ni pen ni li ni, Friday ni pen ni nga ni. Mi pawlkhat in ah Kawlpau zui in ah tauhcia ni ci. Saturday ni pen ni no ni, ahih kei leh kigin ni. Pawlkhat in ah Kawlpau mah zui in ah Sani ni mah ci a, Sunday ni pen nipi ni i ci hi. Kawlte le Mangte i nipi kal nite lawhna pen vana om aksi nam Jew pawlkhatte min a lak uh ahi hi. Sawt lo hun khat lai panin ah mi pawlkhat in ah hong phuak tawm in ah, Nipi khuang ni pen Pi Zing, ni nih ni pen Pi Thai, ni lai ni, ahih kei leh ni thum ni pen Ni Lai, ni li ni pen Lai Zing, ni nga ni pen Lai Thai, ni no ni Kigin ni, Nipi ni pen Nipi ni mah ci-in ah a dang teng laih phial gawp hi. Pu le pate zat thangsa lakmai cin cihte hoihsa lo a, puah nading buangin ah mi tampi in ah zak thanophuai sa lo zaw hi. Tua se sangin ah i zat ngei Nipi khuang ni, ni nih ni, ni lai ni cihte mah zang lel leng bang zakiatna om lel hiam, bang supna zong om tuan hiam? I laih manin zong bang metna, bang zaletna om tuan hiam? Khamin lawhnate zong pu le pate in ah a na neihsa hi a, ahi zongin ah a vekpi in ah kibang khin lo hi. Mikangte khamin lawhna in ah tun ciang ah minam khempeuh zelmang khin ta hi. Tua ahih manin ah hih mi tampi a zat ngeite pen ei i phuahtawm sese hi ta kei leh i zat lel pen telbaih zaw hi ci-in ah ka ngaihsun hi. U le naute, i hun zong hong bei ta ahih manin ah tuni tua ciang ci phot ni in ah hun om laite hun in ah kikum zel ni. Kikum. Topa in Moses kiangah siampih a sep theihna dingun amaute a siangtho namtui sathau nilh hi. Amaute siangthosak in ci. Tua tawh kibang sathau nang bawl in, a nilhsak mite Pasian in a mite pan ka khenkhia ding ci. Late Lai Siangtho sungah hong hilh, sawltakte tawh kizom siampite i kha than nang sathau siangtho nilh ding Lai Siangtho hong hilh. Tua in lungdamna kipakna le liammate panin damna Kha Siangtho vangliatna hong pia. Jesu min tawh baptisena ngah Samaria mite in Kha Siangtho ngahna ding Peter le John in hong gen, Pasian ta za ngahsak hi. Pasian ta za ngahsak hangin ah amaute kha thahatna ding sathau siangtho nilh kisam hi. Tua tawh kibang sathau dang bawl in, nilhsak mite Pasian in a mite pan ka khenkhia ding ci. Tua in lungdamna kipakna le liammate panin damna RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.